Noh, Tõnn, mis möllad? Juhtmeid teen. Juhtmeid või? Käigu kastile. Õli pole. Õli pole. Summuti, riputi puudu. Tuleb teha. Vanad mehed panevad endale meeldetuletused. Ei ka. Mis see teip siin on? Pole prügikast. Mis teip siin on? Ei tea. On raja hoidmissüsteem. Raja hoidmis? Jah. Mis kuradi raja hoidmis? Firma saladusega sai ikka välja rääkida. Jah, Tõnn sai täna 46. Läksin järele, siis uued naljad. Küpsem mees. Jõudis mulle järgi. Mis juhtmed teed, mille jaoks on vaja teha? Kasti juhtmed lähevad nüüd ajusse või? Jah. Teeme toiteid kastile ja teeme juhtimisjuhtmeid ja just. Vana plug and play ajuga saab hakkama ka või? Teadmised on tal ikkagi uuemapoolsed, et ei ole see raual viga midagi. Arvad jah? Jah. Vaatasin, ta pani juba ennast sinna testipäevale kirja juuni algus, nii et siin tuleb tempo peale panna. Kirja. Juuni algusesse või? Jah. No praegu on õnneks veel natuke aega. Jah. Mul on see teema lihtsalt, et kõik vaatavad kalendrisse, et on aega küll, aga minuga jäetakse alati sinna lõppu, jäetakse. Sa saad hakkama küll, üks päev jäänud sulle. Tee ära, pane seadesse. Ja siis tulevad üllatused ja asjad ja. Sa pead õppima ja leppima sellega. Ei lepi, ei lepi. Töö on, hooajaline töö on kiire. Jah, aga miks mulle üks päev jäetakse? Ei, no sa saad ülejäänud ju 11 kuud puhata. Jah. See on mingi kuradi fancy pistik või? Kaitsmepesa või? Kaitsmepesa. Siin on kuradi tunned seda vana jaapanlaste äis on sees. Ikka veel, ära ei lähe. Auto on puhanud mõned aastad seina ääres. Jaa, aga ei, ma räägin sulle, et kui see auto käis esimest korda, ma nägin seda, see oli väga-väga ammu, mingi 20 aastat tagasi varsti vist või. Siis oli sama lõht siin sees. See ei lähe siit kuhugi ees. No jah, eks sa harjutad seda nuusutamist. Ei, mina seda ei harjuta. No Rullnokk, räägi, mis autot möllad, mis autoga möllad? Mis autoga vaja? M3 E92. Ma tulingi tegelikult vaatama, sükseid asju väga tihti ei näe, V8 vabalt hingav. Jah, see on Lauri unistuste auto. On jah? Jah, et ainult, et manuaalkast oleks, et siis oleks super. Ja seda vist manuaali väga tihti ei leia või? Või on üldse olemas või? On ikka, on ikka jah. Need on lihtsalt nii haruldased arvatavasti. Siia ei jõua. Mis teed taga? Saalesid vahetasin. Neil on tüüp häda, et saaled kuluvad ära, kepsusaaled. Ja siin oli tegelikult juba vahetatud. Siin oli juba nii-öelda reissaaled pandud ACL-id. Ja näha oli, et oli natuke kulunud. Et paha ei olnud uuesti ära vahetada. Et aga õnneks vist õigel ajal sai ära vahetatud need eelmine kord. Jah, pahandust ei juhtunud. Klient vist alles ostis selle auto, et ei tea nagu ajaloost midagi, et siis igaks juhuks sai ära tehtud selle. Aga õnnestus või? Kõik hästi? Ja no korra sai pealt käima pandud, et siin uus õli läks sisse nüüd ja saab ära kustutada. Resetida ja nullida. Vaatame kapoti alla ka. No. Popill. Pole midagi öelda. Ainulaadse häälega. Teine bemm, mis siin oli V10, see on nüüd V8. Tundub, et mingi väike töökoja niši muutus on toimunud. Audid muutusid bemmideks. Ei tea jah. Audid välja, bemmid sisse. Jah. Alles Eestisse toodud või? Jaa. Koreast vist toodud. Koreast? Põhja-Koreast? Põhja-Koreast. Kim müüs automaa. Tundub küll. Ja tal on tütred. Tütred, jah.
Tütrest saab nüüd uus valitseja. Ilmselt on vaja mingit muud põnevat pilli. Uut seda M3. Ja. No jälle autol või? Jaa, teeme tavaliselt. Kasti autost või? Kasti autos ja siis panna vedelikud sisse, tosoolid ja värgid. Et siin on nüüd tekkinud, näed, oli radiku külge, mida ennem ei olnud. Ja. Tuleb pärast siia ja Saab rada sõita. jah, siis saab hakata tuunima jälle. Vaatan, GTR sai ju selle 8 AP külge, aga siin selgus, et see käiguhäst teeb esimese 3 käiguga paha häält. Aga kast tuli just remondist, nii et läheb siis tagasi, vaatame, mis seal seest leiab. Seal tundub, et Tõnn arvas, et mingisugune puks on puudu, aga see selleks. Ühesõnaga laseb praegu, laseb õli välja, siin tegeleb siin mingi asjaga. Aga mis siin toimub? Siin mees vahetab Bemmil küünlaid. Kiire küünaldavahetus. Kiire, jah? Jah, uskumatult lihtne, mõni insener on mõelnud selle peale, vaata. Noh. Isegi flap on tehtud, et katte üles tõsta, et küünla pooli vahetada. Et ei pea kuskilt kangutama ja lahti võtma. Ma mõtlesin, et see oskus on kaduma läinud vahepeal siin aastatega, aga näed, oskad küll, kui tahad. See on G-seeria pill, jah? Jah, see on nagu uuem. No jah. Kuule, aga siis auto, siin pool on, siin on ka Bemm ju, kuule, aga see on ju päris surnud. Sellel on fataalne error, see ei lähe enam käima. Et siin käib väike aju taastamine. Siin on Bemm, sellest ma olen juba rääkinud, siin käis väike remont, nüüd siis pandi klapikambri kaaned, uued. Sellest oli väike lugu ka, kuidas originaalkaaned olid mingisugusest sulamist, mis siis oli seespoolt ära värvitud või? Magneesiumist. Nad on magneesiumist, jah, ülikerged, aga nende häda ongi see, et need põlevad lahti lihtsalt. See värv sealt see. Jah. Või kate või coating või? Kõik jookseb mootorisse, jah, et see on tüüppäda neil. Ja lahendus ongi siis Uued panna. Uued ja need on nüüd alumiiniumist, et need ei ole värvitud seest, et nad on puhas alumiinium. Ja tellitud niimoodi, annodeeritud ühesõnaga. Ei, need ei ole annodeeritud, need on pulber värvitud, aga okay. seal lihtsalt sa saad ise valida musta, hõbedast, kollast, punast, nagu värvivalik on suur. Ja. See on nagu nende mootorite üks tüüp hädadest. Siis on siin sees on hammasrattad, mis siis neid segusiibreid liigutavad. Yeah. Siis need plastmassist hambad kuluvad ära. See on tüüp häda, et siin Magnus just vahetas ühel siis M6-l vahetas panipilletist alumiiniumrattad, et see on üks häda neil. Siis tegelikult üks häda on veel, mis on nuka otsa ratastel on plastikust siit, kui on korgi lahti, siis on natukene näha, et need on plastikus seal, et need hakkavad ka ära lagunema, et need on ka olemas tegelikult. Aga noh, siin ei ole veel seda häda. Ja siis, mis me ennem tegime, oli saaled, et saaled on selline... Ja, seda ma näitasin, jah. Okei, kuule aga jõudu. Ma olen vaatan, siin kõrval on veel, aga Magnus teeb praegu küünled, aga siin on meie tuttav Mustang. Ma küll tegin nalja, et paneme siia turbot peale, siis saab siit saab high horsepower, sest mootor on konkreetsel mudelil on, või seal konkreetsel autol on tehtud talumaa niisugune 2000 hobujõudu, aga sõidetakse 800 hobujõuduse kompressoriga, mis on oma võimete piiril juba kuumutab õhku ja ei tooda rohkem jõudu. Aga kuna auto sõidab kiirendusspordis oma indeksisse hetkel väga vabalt, siis omanik võimsust juurde hetkel ei taha, aga kui ta turbotega nõus pole, siis pannakse siia ühe suurema kompressori küll. Ja miks ta siin on tegelikult praegu, ta teeb hooldust ja siis pannakse siia tehniliste reeglite kohast uut massilülitit, aga selle paigaldamine tänavaautole sellist steriilselt ja nii, et ta ei punnitaksid stange tagant välja, on suhteliselt keeruline ja siis Magnus siin nipitab, nii et kui hakkab valmis saama, siis ma näitan, kuidas ta selle lahendas. Ma olen tähele pannud, et kõik meie need 8 HP kasti projektid on seotud mingisuguste inimtekkeliste vigastuste ja probleemidega, mis
tegelikult tehasest ei ole olnud küljes nendel kastidel. Ikka mingisugused hädad ees. Ei ole pannud tähele või? Juba mitmes. Või saa rääkida, see on delikaatne info. Siin ikka nii, kui inimene käe külge paneb, nii midagi pekki läheb nagu. Aga mis teha? Siin on need lihast ja luust inimesed on ekslikud kahjuks ja siis juhtub igast asju. Ununeb midagi või pannakse midagi valesti. Aga loodetavasti siis saame selle pilli siin sõitma lähitulevikus, sest hooaeg algas. Selle käiguastiga võiks saada hästi rada sõita ja kiirendust, sest et varem oli niimoodi, et kui kolmanda käiguga 1000 hobujõudu tahtsid teha, siis oli hetkest võll hammastest tühi, hammasratas ümmargune ja siis pidigi vähe tagasihoidlikumalt selle autoga sõitma ja 9 sekundi potentsiaali ei kasutamata ja sõitis sellist, ma ei mäleta, 11 sekundi klassi või. Aga noh, siin tegelikult muid asju ka, siin oleks vaja tegelikult turvapuur sisse panna, sest et no, see on ikka väga hirmus pill, kui sõidad, et ütleme nii, et kui sa sõidad siin 1000 hobujõudu tagaveolisega, siis 150 km tunnis pead gaasi põhja, siis rattad käivad ringi ja see jõud ei ole nii metsik, mis sul tagant nagu üks sind trügiks on ju, siis sellel autol veab kõik 4 ratast ja see 6-meetrine tee jääb ikka päris kitsaks, nii et see on üks hirmsamaid autosid, millega tegelikult sõita. Et ma olen siin sõitnud 1000 hobujõudu GTR R35-ga, siin neid 1000 hobujõudusi tänavaautosid veel, ütleme siin Dodge Viper, siis seda võib ikkagi nagu üheks hirmsaimaks asjaks nimetades, et isegi 800 hobujõudu seal kerge kere peal on nagu päris äge tunne sõita. Nii et garaaži vlog tehtud ja tulen siis siia alla tagasi uuesti, kui siin mingi progress on toimunud.